Yo creo que no, que el fútbol tiene, no solo es porque fulano mengano siga o no siga, sino que yo creo que el fútbol español está muy bien estructurado, no tiene por qué haberse acabado una etapa en absoluto, sino que nos daremos cuenta de la dificultad que tiene de ganar un campeonato como el europeo o el mundial. Lo personal, si voy a seguir o no voy a seguir, es un asunto que tengo que tratar con el presidente y en su día, en su momento lo haremos. Tras un nuevo fracaso de la selección española de fútbol, el país debate la destitución del entrenador Vicente del Bosque. Incluso algunos apuntan que Joaquín Caparrós debía ocupar su cargo. Otros rumorean con entrenadores como Unai Emery o Paco Gémez. Pero todavía no hay nada seguro y las preguntas siguen en el aire. ¿Debe dimitir Vicente del Bosque? ¿Quién sería el entrenador ideal para la selección de España?